Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb nyob qhov thaij kuv tus qab qus nej saib na. Qab qus no tawm nag hmo na, nyob lub cooj no, nyob lub cooj no nag hmo lub rooj thoj qhib no ces ntshe kuv tsis nco qab liaj lawm, cua hlob ces cia li tawm na, cia li tawm ces, ub, tseem nyuaj kawg. Nyuaj kawg li tsis tau txhom laib na. Nyob cooj los nws seej seej na, ces tseem tawm li no los nws seej seej thiab, nws seej seej li no xwb ces cua hlob, cua hlob, teb chaws cua hlob nej saib na, cua hlob theem qab no na. Thaij cua nej saib ntej mam rov qab lem los thaij qaib. Ub, tus qab qus no txawj seej tag sim neej na. Dim nag hmo na, dim nag hmo ces tsaus ntuj ya pw saum tsob xyoob no. Ces tag kis no ces yeej los nyob twj ywm hauv no xwb tsis pw li na. Los ces kuv yuav muab tso mus li li na, tus no na, seej tshua. Tab sis mas cov qaib dib kuv tseem txhom tsis tau laib tas na. Qaib dib mas hlob rau hauv lub teb chaws no kwv tij phooj ywg, cov qaib dib tseem txhom tsis tau laib tas. Qaib dib tus lau qaib dawb, kav poj txhom tsis tau laib, dua li cov ces kuj txhom laib tas. Yog hais tias muab tas seb rov qab mus nkag cooj rau, txhom cov na. Kuv no yog qaib qus 100 percent na, muab tas. Lub cooj yog lub qhov rooj qhib ntawd ntag. Yeej kav tus poj no nyob twj ywm no thiab tsis mus qhov twg thiab. Seej tiag, tus qab qus sim neej yav seej luaj li. Seej cuag qaib dib li thiab, cov qaib qus qab teb no yeej seej. Nkag rov los hauv koj lub cooj thiab puas nkag? Nkag no ces kuj yog hmoov thiab. Nkag rau hauv koj lub cooj thiab koj puas nkag? Ub, tsis kam nkag lawm. Kam nkag lawm kav liam. Ib xyov koj qaib pais. Ub, cov qaib ntxwg qaib ntxwg nyuj no mas xyov lauj. Ntuj no cua hlob tshaj plaws sim neej thiab. Cua mas hlob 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 hlob. Qaib mas paub tseev tas li na, cua hlob thooj. No yog qaib qus qaib teb, hom no tsis yog hom cev yig yag heev os. Yog hom seej seej na hom no. Tab sis ko tw ua ntxuam zoo tshaj plaws na tus qaib no na. Tus qaib no ko tw zoo, ko tw pluav, ko tw ua ntxuam zoo zoo. Ko tw ntxhab zoo tshaj plaws na. Tus poj no mas yeej nrog nws tawm lub cooj los nws tus poj no nyiam nyiam no. Tus no ces seem no ces tso pais lawm xwb los. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces nag hmo kuv tus lau qab qus tawm lawm ces kuv muab cov qaib dib txhom du lug lawm, cov uas lau qaib laus tsoom tsoom poj na. tus lau qaib dawb thiab tus lau qaib seb tus taw thiab uas ib tug lau qaib mos. Ces kuv muab txhom tag nrho muaj plaub tug cov uas khav khav es yuav yeej tus lau qaib qus na. Ntshai tsam peb sib ncaws yeej tus lau qaib qus, nag hmo tej yeej sib ncaws me ntsis thiab tus qaib qus nws seej seej ces nws tsis khiav. Ces hnub no ces tshuav cov me nyuam qaib mos no xwb na. Nrog cov poj no, cov poj no muaj poj laus poj mos sib xyaw li. Ces tus no yog kuv tus lau qaib mos hnab ib tawm los lawm thiab tus no na, tawm hnub ib. Cov hlob hlob lub rooj qhov qhib ces cia li tawm thiab, yog kuv cov qaib rooj qhov qhib pheej nyiam tawm rau qhov tias ob hnub no cua hlob rho. Ces tus no los tawm thiab, tus no yuav kav poj thiab, tab sis tus no ib ob hnub no yuav muab khi lawm. Ces tshuav cov me nyuam qaib mos no xwb. Ces hnub no ces kuv mam thaij los sab tom no neb saib na. Muab cov txhom du lug lawm ces kuv tseg tus lau qaib qus no kav poj na. Tus lau qaib qus no yog kuv tus qaib qus kuv twb cais poj xyoo thib ob xyoo no na. Tus no thaum kuv yuav los yeej yog qaib laus os. Nplog cuab tau ces kuv yuav los ces yeej yog qaib laus lawm ces xyoo no ces yog xyoo thib ob uas kuv txhom, kuv cais tso na. Tsaib no kuv cais ib xyoos ces xyoo no xyoo thib ob lawm ces nag hmo xyov yog kuv pub qaib tag kuv tsis nco qab liaj lub qhov rooj qaib los ua cas. Ces tsaus ntuj ces kuv mus hauj lwm los kuv los saib ces ua cas qhov rooj qhib los, ces qaib qus twb tawm ncig yees nraum zoov no lawm ces ua yus kav liam ua tsis tau tes. Ntshai tsam ib pliag nws lam khiav ces tig muab cov qaib dib txhom. Muab kuv cov lau qaib dib txhom ib tug zuj zus, ntxias txhom tau cov qaib dib. Nag hmo tsaus ntuj txhom lawm ob tug, tag kis no rov txhom lawm ob tug. Ces thib no ces tseg nws ua phab ej na. Tseg nws ua phab ej kav tag nrho cov poj no, cov poj no ntshe muaj txog li 20 30 tus, coob heev. Thiab cov me nyuam qaib me me uas yog xav ho xav caum poj los ho caum. Tus no ib ob hnub tom nej yuav quaj thiab. Poj pawg lug no xwb ne, tej no los poj, cov no tus no nkauj, ob tug no los poj qaib laus. Los rau tus pem no, ob tug phim nws no, ib tug no poj qaib dub, poj qaib dub no poj qaib tsuam tsoom qaib Hmoob. Yog kuv tus qaib qus no seej seej xwb na. Nyob coob yeej seej seej, kuv pub kab tas li seej seej. Kuv kuj xav tias yuav tsis seej npaum no thiab cas tawm los ho seej seej li no. Seej tshaj plaws qaib no sim neej no. Tus poj ntawd yog tus poj nrog nws tawm hauv cooj los na. Tus poj phem phem quav na, hnub kuv muab tus poj seb kaw rau ces tus poj seb puag qe lawm ces kuv ho thom tus poj phem phem no mus nrog nws nyob hauv cooj ces tus poj no thiab nws tawm ua ke hauv cooj los. Es koj saib, muab cov txhom tag ces nws ua phab ej no, nws ua phab ej ces qaib qus mas kuv qhia rau nej os, nej txhob cia nws tais cov na, nej cia nws tais cov ces nws chim ces nws pais li na, muaj chaw mus ces nws mus li na. Ntawm kuv no mas ze ze hav zoov na, kuv cov qaib qus twb khiav ob peb tug os. Thaj chaw ntawm kuv nyob no mas muaj muaj nra liaj muaj muaj hav zoov ces nws twb khiav ob peb tug na. Tam sim no muaj ib tug yeej tseem tsis tau los qees na, tus ntawd Nplog tias Nplog pom lwm puav nyob nram Nplog vaj tsawb no thiab, tab sis kuv hais Nplog tias pom los txhob muab tua kav liam no ces nkawd lawv hais tias tseem pom thiab no. Tab sis mas tau muaj ib lub hlis ntau no lawm kuv yeej tsis pom los li na tus ntawd na. Los noj ib lwm qhauv ces cia li tsis pom los li lawm. Thaum ntawd los mas caj dab nyuam qhuav pib ua koob xwb os. Cov no los caj dab nyuam qhuav koob xwb, ob no tus no twb teeb tas no na. Nej saib tus no, tus no mas tso cov poj no rau tag nrho ces nws nyob nraum no kav ob no, nag hmo nyuam qhuav tawm xwb nws tseem txhaj txaj muag. Nej ntsia ob peb hnub tom ntej no tsis zoo no lawm tus no. Tus qaib no mas nws yog tus qaib cev yag tsis tshua heev, tab sis mas yog tus qaib tw zoo zoo tas zog lawm. Ko tw mas nws puab ntxuam tab sis mas nws tsis nrhab no na, nram nws lub koj tsom nram qab tuaj na, nws tsis yog hom tw ua ntxuam nrhab nrhab na, nws yog hom tw ua ntxuam tab sis mas tw ua ntxuam pluav pluav no na. Tus no na, tus seb, tus me nyuam seb no los yuav tseg kav poj kom laib noob thiab, kuv cov noob qaib seb ploj tag lawm. Tus no thiab, los mus rau tus no, kuv tus nab ib ob hnub ntev qua qua kuv muab tso tso tawm na, tawm hauv pob tawb los thiab. Tus no mas yeej tsuam poj na, tus no txawj txawj tsuam poj na, tab sis mas tsis paub tias nws yeej qaib qus los nws tais, tej zaum nws yuav tais qaib qus. Los rau peb tug no ces muab cov qaib hlob txhom tag nrho thiab cov qaib laus txhom tag ces tej zaum ob peb hnub tom ntej no ces yuav tsuam poj na. Peb tug no ces yuav kav cov poj no, cov poj no coob dhau lawm, peb qhu ib leeg xwb pov tsis tag. Ib tug qua ntsiag no yog qaib qus thiab na. Nws pab no ces poj coob dhau ces ntshe yuav ua.